Yo les gars, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve encore pour un nouveau défi. Et aujourd'hui, c'était le défi du frérot Abderrahman qui était de survivre vraiment jusqu'au top 2, de faire minimum 3 kills et de ne pas utiliser le super avec Sam. Du coup, en vrai, cette game elle a été assez simple comme la plupart des autres games. C'est juste que j'ai pris un petit peu de temps à le faire. Mais du coup, ouais, j'ai fait 4 kills et franchement, le défi, du coup, il a validé. Et les gars, bah, si vous voulez me donner des défis que vous pensez plus durs, n'hésitez pas à vous abonner, liker et commenter. Et on se dit à plus tard pour une nouvelle vidéo. Allez, à demain. Ciao, ciao. Et je vous laisse avec le gameplay.